Me acel, macalo roco palo secretariat, alego ni pire tek ni omyero wubed ki kabedo ma megwu macalo headquarters ma megwu ma pe dok ni kiminiwu amiya pien bino maca tek alokke ci gwoko teke dok poto ngat ma bino ni twero miniwu kabedo so myero wucak neno ni wubed ki headquarters ma megwu ma nongo jami ma kwako lok kom roco paco kibino kinongo ki i Secretariat Headquarters kunu. Me aryo, tam atye ki man ni macalo roco paco omyero wun wu taking the initiative me mapping out lutino Acholi ducu with their qualifications wubed ki database enoni weko tino ma yaka opportunity mo ongole you are also able to bargain ni look we have lutino Acholi ma kite eni ki qualification macalo man and eno gucito i te dero weng wubed ki wel namba Acholi tye gin adi ma tino maca ma wadwogo pong dwongo ni an amito ni wun wumi gi wan report eno ni lutino Acholi ma gitye ki man wa mapping gin out and then me agikki ne amito lok about the uh, the basket itself macalo dero kwan uh, as one of the low hanging fruits Wun wuromo cwalo initiative me acel i church because i odi lega eni weng dano jogo ajo. Ka giwacci ni wa i dwe eni wabimiyo kony me cito i dero kwan pa Acholi, kanica abiko ni gin gibiye gijogo cene enoni ci gicwalo i adita me kwan pa Acholi. I school bene i primary school wuromo weko latin acel acel mwaka acel acel gwok culo alip acel. Ka lutino kwan eni weng guculo cene eno, cene ni kijogo kicwalo i dero kwan. Ka icito i Buganda kwede ka inyome wek inong catifiket me nyom, cene moni tye ma iculo, cene kicwalo bot kabaka. Ma be wan waromo borrowing such initiative ni ka ibinyomo nyom kwaro, catifiket mo kong be ka inongo, gwok alip abic mo kicwalo i dero kwan. An tama en apwoyo.